Ya comencé el fuego. Ok. Dentro de la casa tengo toda la carne picada, los vegetales, los condimentos, carne sazonada de pollo y de res. Y acá tengo la charola de la discada. Le puse un manubrio de madera provisional, porque nomás tenía el disco, pero eso va a ir ahí encima. Y sale para que la masu.